Et si ton ex refusait de te laisser en paix, même après la mort? Kofi était un homme comme les autres. Il vivait paisiblement dans son village, où il était respecté pour sa sagesse et son travail acharné. Pourtant, depuis quelque temps, il ne dormait plus. Chaque nuit, une présence étrange le réveillait en sursaut. Ce n'était pas le vent qui faisait craquer les branches, ni le ululement des hiboux. Non, c'était quelque chose d'autre, quelque chose d'invisible, mais terriblement oppressant. Un soir, alors qu'il rentrait du marché, il entendit un murmure derrière lui. « Kofi, Kofi, mon amour !» Il se retourna brusquement, le cœur battant à tout rompre. Mais il n'y avait personne, juste le vent qui sifflait doucement entre les palmiers. Il accéléra le pas, sentant une sueur froide couler le long de son dos. Depuis la mort de Sika, son ancienne fiancée, il avait tout fait pour oublier. Il avait prié, versé des libations en son honneur, et même évité les endroits où ils avaient l'habitude de se voir. Mais voilà qu'elle revenait. Les jours passèrent, et la situation s'aggrava. Chaque soir, dès que le soleil disparaissait derrière l'horizon, des bruits étranges résonnaient autour de lui. Parfois, il voyait une silhouette blanche, cachée entre les arbres, le regardant avec des yeux vides et brillants. Une fois, en rentrant chez lui, il trouva un mot écrit avec du sang sur le mur de sa case. « Viens à moi, Kofi, nous devons être ensemble pour toujours. » Il hurla de terreur et s'enfuit, mais les villageois ne virent rien d'anormal. On le traita de fou, on lui conseilla d'aller consulter un marabout, mais rien n'y fit. Puis, une nuit, tout bascula. Il dormait à peine quand il sentit une main glacée caresser sa joue. Son souffle se coupa. Il ouvrit les yeux et là, juste au-dessus de lui, Sika était là. Son visage décomposé souriait d'un air malsain. Ses longs cheveux flottaient comme si un vent invisible les animait. « Tu m'as abandonné, Kofi, mais je suis revenu. Nous serons ensemble pour toujours. » Il bondit hors de son lit et se mit à courir, pieds nus dans la nuit obscure. Il ne savait pas où aller, il voulait juste fuir. Derrière lui, des rires macabres résonnaient. Essoufflé, il arriva chez le vieux féticheur du village, un homme que tout le monde respectait pour ses connaissances des esprits. « Elle est revenue. Sika, elle me hante !» cria Kofi en s'agenouillant devant lui. Le vieux le regarda longuement avant de hocher la tête. « Sika ne peut pas reposer en paix, parce qu'elle n'est pas morte de manière naturelle. » Kofi sentit son sang se glacer. « Mais elle s'est noyée dans la rivière. Tout le monde le sait. » Le féticheur posa sa main sur son épaule et lui répondit d'une voix grave. « On t'a menti. Sika n'est pas morte, accidentellement. Elle a été sacrifiée. » Les yeux de Kofi s'écarquillèrent. « Sacrifiée? Mais par qui ?» Le vieil homme hésita avant de souffler. « Ta propre famille. » Le monde s'effondra autour de Kofi. Son père et son oncle avaient toujours été étranges après la mort de Sika. Il l'avait même poussé à se remarier rapidement. Il comprit alors qu'ils avaient fait un pacte avec un esprit maléfique, utilisant la vie de Sika pour obtenir richesse et pouvoir. Elle cherche vengeance, mais elle cherche aussi à t'emmener avec elle. Kofi sentit son estomac se nouer. S'il ne faisait rien, il allait mourir, poursuivi par le fantôme de son amour perdu. Le féticheur lui donna une potion et des instructions précises. « Ce soir, retourne au bord de la rivière où elle est morte, fais cette offrande et demande pardon. » Avec une boule au ventre, Kofi suivit les consignes. Il se rendit au bord de l'eau, alluma des bougies et versa du lait et du miel dans le courant, tout en récitant des prières. Mais au moment où il terminait, une brume épaisse s'éleva autour de lui. Sika apparut, plus effrayante que jamais. « Tu crois pouvoir m'apaiser avec ça? Moi, je veux toi, Kofi, je veux ton âme. » Elle tendit ses mains cadavériques vers lui et tout devint noir. Lorsqu'il rouvrit les yeux, il était allongé sur le sol, le vieux féticheur à ses côtés. « C'est fini. Sika est partie. »« Et ma famille ?» demanda Kofi d'une voix tremblante. Le féticheur le fixa intensément. « Leurs péchés seront jugés. Mais toi, tu es libre. » Depuis ce jour, Kofi ne fut plus jamais hanté, mais il garda à jamais une cicatrice dans son cœur, celle d'un amour brisé par la trahison et la cupidité.
et dans les nuits sans lune au bord de la rivière, certains affirmaient encore entendre une voix murmurer doucement « Kofi, Kofi, mon amour ».